Bienvenidos a la saga de los no muertos, la historia del holandés errante. Una leyenda llena de misterio, miedo y el amor prohibido de un marinero maldito. Así que ajusta las velas de tu imaginación mientras retrocedemos en el tiempo para descubrir la verdad detrás de este infame folclore. La historia comienza en el siglo XVII, durante la época dorada de la exploración y la piratería. Existe una historia sobre un capitán imprudente, Hendrik van der Decken, que se atrevió a desafiar la furia de la naturaleza. A pesar de haber sido advertido por su tripulación y de la implacable tempestad, intensificó su alarde contra la siniestra tormenta, jurando que rodearía el Cabo de Buena Esperanza, pase lo que pase. Impulsada por la terquedad de Van der Decken, la tormenta se hizo más poderosa, golpeando al barco con sus olas furiosas y sus vientos aulladores. La tripulación, aterrorizada, suplicó al capitán que cediera a la ira de la tormenta. Pero Van der Decken, consumido por su ego, se negó a ceder, reiterando su determinación con creciente fervor. Se rumorea que el atrevido capitán, sostenido por su arrogancia, había firmado un contrato con el diablo que vinculaba su destino a los traicioneros océanos, una existencia eterna como el fantasmal holandés errante. Se cree que el barco quedó atrapado por una tempestad eterna, condenada a vagar para siempre en alta mar, en medio de la oscuridad y los aullidos de los vientos infernales. Nunca atracar ni encontrar la paz, consecuencia visible de desafiar los elementos naturales. El barco pronto se convirtió en un espectáculo temido entre los marineros, un signo de desgracia inminente. Su espeluznante resplandor, provocado por una linterna espectral, que atraviesa el velo de la noche, su casco envuelto por una niebla eterna. El barco condenado y su atormentada tripulación rápidamente se convirtieron en una leyenda cautivadora y escalofriante, que se extendió por los 7 mares. Después de siglos de viajes incesantes, la leyenda del holandés errante se ha convertido en algo más que una simple historia de fantasmas. Ha evolucionado hasta convertirse en una historia de advertencia, advirtiendo a los marineros sobre las costumbres mortales de la vanidad, y dando testimonio del alto precio que se paga por desafiar lo divino. Suscríbete, es gratis, y deja un like. Muchas gracias. Continuamos. Una noche ventosa, todavía llena del aroma de una tormenta lejana y pasada, una figura solitaria se encontraba cerca de la proa del barco. Era el espíritu del capitán Van der Decken, el condenado para siempre a suplicar a los vientos que permitieran anclar su nave espectral, petición que sería denegada para siempre. Y así, el holandés errante continúa sus incesantes viajes, un contenido maldito y sin fin. Dividida entre los reinos de los vivos y los muertos, pintando las inquietas olas con la marca de su inquietante, brillando bajo la luz de la luna, como un susurro palpitante en el folclore. Independientemente de tu creencia en lo sobrenatural, la historia del holandés errante lleva un potente mensaje de la fuerza inherente de la naturaleza y el peligro de subestimarla. También es una historia sobre el poder insuperable del amor. La eterna agonía del capitán Van der Decken es un duro testimonio de amor que dura incluso más que la vida misma. Entre las innumerables fábulas rociadas de miedo y fascinación, la leyenda del holandés errante es única por su mezcla de pasión y castigo. Es una historia que siempre ha permanecido viva, enriqueciendo nuestra imaginación y recordándonos los misterios que se encuentran más allá del alcance de nuestra comprensión. Hasta el día de hoy, los marineros que se vuelven poéticos acerca de las mareas traicioneras y las imponentes olas mencionan inevitablemente el nombre del holandés errante. ¿Y quién puede culparlos? La historia de un barco fantasma encerrado en una situación interminable y desgarradora contra sus vientos y olas es una narrativa que ha resistido la prueba del tiempo, y seguramente continuará haciéndolo en los años venideros. A medida que nos acercamos al final de nuestro viaje, tomemos un momento para recordar al capitán Van der Decken, su tripulación, su barco, el sueño implacable bajo la sombra implacable del holandés errante, el desafortunado viaje que continúa a perpetuidad. A pesar de ser una reliquia del pasado, una leyenda considerada mítica desde hace mucho tiempo, el holandés errante no es simplemente una creación de la imaginación humana. Es una alegoría que persiste, reflejando nuestra incesante búsqueda de gloria y desafío a las fuerzas de la naturaleza. Desde lo que respecta a la historia, hemos escuchado historias sobre el cielo y el infierno luchando por la supremacía. Atrapado en el ojo de esa misma tormenta está el holandés errante, un barco solitario destinado a navegar en los aviones mortales, a veces visible, a veces perdido por la niebla del tiempo y la memoria. No importa cuántos otros mares llenos de leyendas atraviesen los marineros, ningún fantasma puede igualar el aura trágica del holandés. Una memoria desenfrenada del obstinado orgullo de un hombre y la fe abandonada de una tripulación, que se arremolina para crear un vórtice de desesperación que, inexplicablemente, ha resistido la prueba del tiempo. La historia del holandés errante resuena a través de generaciones, un testimonio del poder duradero de la tradición oral. Transmitido de barco en barco, de marinero en marinero, sobre olas tumultuosas y a lo largo de épocas pasadas, resume la esencia del folclore marítimo en su forma más fascinante. Incluso si el mundo olvidara, el mar, un vasto depósito de secretos que abarcan una eternidad, no lo haría.
La historia del holandés errante, como todas las grandes historias de navegación, es simplemente una gota en el interminable océano del tiempo, ahogándose para siempre y resurgiendo en las olas del mito y la memoria. Perdido en las páginas de la historia, escondido en las entrañas de cuentos fantasmales o enclavado en medio de las canciones de cuna cantadas por las olas mientras besan la orilla, nunca se puede estar seguro de dónde reside realmente la leyenda del holandés errante. Pero una cosa es segura, sus secretos son tan ilimitados como el océano mismo. Ahora, mientras la historia del holandés errante navega hacia allá, nos quedan ecos de siglos pasados, historias de amor y pérdida, resiliencia inútil y persistencia implacable, castigo divino y locura humana. Tal es la profundidad de este cuento que sigue fascinando y sigue siendo eternamente insondable. La historia del holandés errante, una historia de vidas náufragas por su propia arrogancia, de amores perdidos en medio de los implacables azotes de las olas, de gritos de misericordia inauditos por los oídos humanos, de almas eternamente ligadas a una existencia maldita, de un barco condenado a vagar para siempre por la vasta extensión del mar inexplorado. Con cada agitación y oleaje del mar, con cada fluctuación del viento, el espíritu del holandés errante sigue vivo. No como una aparición fugaz dejada a la altura de los caprichos de los encuentros casuales, sino como un símbolo de esperanza y desesperación, amor y pérdida, desafío y sumisión, persistencia y resignación. Es posible que las nieblas se hayan afianzado más en el horizonte, y que las velas se hayan hecho jirones, pero la historia del holandés errante se mantiene firme, desplegándose con cada ráfaga de viento, resonando con cada estrépito de las olas. Una historia inmortal, que se perpetúa a lo largo de los vendavales del tiempo con el mismo atractivo inquietante que cuando llegó por primera vez a los anales del folclore. El océano, una curiosa amalgama de atractivo y terror, de serenidad y furia, de triunfo y derrota, ha hechizado a muchas almas errantes. Algunos han sucumbido a sus misteriosas profundidades, otros han conquistado sus formidables secretos, mientras que otros, como los marineros condenados del holandés errante, permanecen atrapados en su atemporal red de encantamiento y desolación. Dar testimonio de la aparición fantasmal del holandés errante cortando el velo de una noche iluminada por la luna es como mirar dentro de una cápsula del tiempo de una época pasada, un testimonio de la relación en constante cambio entre los esfuerzos humanos y las fuerzas de naturaleza que continuamente dan forma a nuestra percepción del mundo que nos rodea. La historia del holandés errante sirve como recordatorio aleccionador. No solo a los marineros que desafían las tempestuosas olas, sino a toda la humanidad en la lucha en curso entre la arrogancia y la humildad, el desafío y la aceptación, el amor y la pérdida, una danza continua que oscila entre la esperanza y la desesperación, perpetuamente atrapada en el flujo y reflujo de la vida. Como el mar implacable, mientras la imagen fantasmal del barco se desvanece en la oscuridad del horizonte, envuelta en susurros de viento y terror, la leyenda del holandés errante zarpa para otro viaje atemporal a través del laberinto de la imaginación humana, continuando trazando mapas aún mares desconocidos en el ámbito del mito y el folclore. Debajo del manto de fascinación y pavor se encuentran los elementos fundamentales de la existencia humana, intrincadamente entretejidos en el tapiz del legado del holandés errante: amor, arrepentimiento, consuelo, redención, mortalidad e inmortalidad, cada uno de los cuales evoca su propia imagen, cada uno de ellos un hilo distintivo en el tejido de esta perdurable historia. La leyenda del holandés errante es solo una de las muchas historias hiladas a lo largo del tiempo que se centran en la interacción del hombre y el cosmos, la arrogancia y la contrición, el desafío y la aceptación. La triste historia de un barco eternamente perdido en el mar, condenado a surcar los océanos para siempre, toca la campana para aquellos lo suficientemente audaces como para desafiar la majestuosidad de la naturaleza. El espíritu del holandés susurra suavemente con los vientos, una historia tan escalofriante como el toque de la muerte, líneas grabadas para siempre en el verso de mapas celestiales y misiones desconocidas. Una inquietante canción de cuna que nos da una serenata con las armonías del universo, sigue viva en los remolinos de los mares, una historia inquietante que queda a la deriva en los anales del tiempo. Concluye así nuestro viaje atemporal al corazón de las misterias entrelazadas en la historia del holandés errante, una historia nacida del mar y alimentada por las incesantes mareas del tiempo, grabada para siempre en la arena de nuestras percepciones en constante cambio y recordada en las canciones de sirenas errantes. Mientras estamos aquí, contemplando la infinita extensión del océano, la historia del holandés errante sirve como un conmovedor recordatorio de nuestro lugar en el gran esquema de las cosas. Vida y muerte, amor y pérdida, esperanza y desesperación, las esencias mismas del ser humano, reflejadas en la interminable extensión del mar implacable. Como el curso de un río se entrelaza con el pulso del mar, la historia del holandés errante entrelaza los distintos hilos de la vida en la palma del destino del marinero. No concluye ni en victoria ni en derrota, aceptación y desafío, existencia y olvido, esperanza y desesperación, amor y pérdida, un cuadro de dualidad en la danza eterna de la vida. Gracias por estar aquí. Suscríbete, es gratis, y deja tu like, no te cuesta nada y ya me ayudas mucho. Publico vídeos de historia, leyendas y mitos del mundo todas las semanas. Que tengas buenos días, buenas tardes o buenas noches.